Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Ныфс мӕ ис, кӕй ссис уӕ ил уарзондӕр алӕвӕрд. Абон мах цины стъӕлфӕнтӕ агурӕг фӕуазӕг стӕм цыппӕрдӕсӕм рӕвдауӕндонмӕ, цыран нын нӕ зӕрдӕтӕ сӕ аив зардымӕ кафтӕй барухс кодтой хистӕр къорды ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон абон хайад райсдзысты нӕ викторинӕйы. Бар мын раттут, цӕмӕй райдауа нӕ викторинӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕввахсдӕр бабадутӕ телевизортӕм. Денис нӕм тынг цымыдисон. Хайад исынц дыууӕ командӕйы. Дыууӕтӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ, цӕй ӕмӕ семӕ базонгӕ уӕм. Куыд хуыйны нӕ фыццаг командӕ? Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Барс, нӕ дыккаг командӕ та? Нӕ дыккаг командӕ та Алантӕ. Бар мын раттут, цӕмӕй базонгӕ уӕм сӕ хайадисджытимӕ. Ӕз дӕн Уалыты Арсалан Захары фырт. Военный. Цӕмӕ? Самая обучать кӕнон ӕхсын. Мӕ хӕдзар та сфӕразын байдауз. Автоматтӕй фехсын. Кӕимӕ? Иунӕгӕй. Иунӕгӕй. Мӕ хъазгӕ та кӕимӕ фӕкӕныс? Мӕ фыдимӕ войнус китӕй. Хъазыс, нӕ? Хӕстӕй. Ӕз дӕн Мамиты Даринӕйы чызг. Мӕ ксистыр ӕцудзынӕ мӕ чызг. Полицейский. Цӕмӕ? Цӕмӕ ӕвзӕртӕй охсон. Хорз чызг дӕ. Биазырты Ария Сосланы чызг. Ксистыр Бадведжан доктор. Наниты Лера Хохикы чызг. Мӕн фӕнды иу полицейский мӕнӕй кӕнын, цӕмӕй-иу алкӕй дӕр-иу кълеткӕтӕм кӕнон. Цӕмӕй ма галиу митӕ кӕной, нӕ? Дӕн Бухгалтер Самагиналы фырт. Мӕ ксистыр ӕмӕ лӕппу? Пожарник. Пожарникмӕ цӕрӕздзынӕ? Цӕмӕй ӕркӕсузавод водӕй ахӕссын кӕнын. Ӕз дӕн Гӕджиты Тимур Ацӕмӕзы фырт. Ӕз Таурджан, ӕз Таурджан полицейскимӕ ӕвзӕртӕ ӕхсон. Ӕз дӕн Гӕджиты Милана Игоры чызг. Хистӕрӕй? Уӕдуджан дохтурӕй. Цӕмӕ? Цӕмӕ алкӕйдӕр дзӕбӕх кӕнон. Цӕй хорз чызг дӕ. Ӕз дӕн Дӕгъӕзты Аслан Валейы фыд. Стырӕй? Спецназ. Райдӕн лӕг. Мӕ цӕрӕздзынӕ. Ӕхсон. Ӕз дӕн Джабиты Амеля Шамилы чызг. Куы уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй скъолайы ахуыр кӕнон, мӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнон ӕз. Ӕз дӕн Кӕсӕбиты Артур Рудольфы фырт. Ӕз уыдзӕн полицейский сӕмӕ алкӕй дӕр арестовать кӕнын мотоциклеткӕмӕ баппарын. Ӕз дӕн Абакарова Сумая Парви чызг. Кошесчерон мӕн полицейский воен, чтобы всех преступников сажать прямо в тюрьму, потому что они всю, все деньги крадят. Олимпикты Сӕрмӕт Иналы фырт. Ӕз пожарный уыдӕн. Цӕмӕ? Цӕмӕй ахуыссын кӕнон арт. Цӕмӕй хӕдзӕрттӕ куы судзӕд ахуыссын кӕной, нӕ? Мӕй дзы гӕды куы уад, уый фервӕзын кӕндзынӕ, уый? Стӕн Томайты Вероника Феликсы чызг. Косӕстыгон уӕдмӕ фӕнды, цӕмӕй уын дохтыр мӕнӕ исон. Ӕз дӕн Хӕбӕлаты Аслан Сосланы фырт. Косӕстыр уӕдмӕ фӕнды танцтахуыргӕнӕгӕй. Ӕз дӕн Чингиз Лиса Алика чызг. Мӕн фӕнды, цӕмӕй сыстырон, уӕд гыццыл байаты лечить кӕнон. Сывӕллӕтты дохтыр уыдзӕнӕ? Ӕз дӕн Уалыты Ева Василийы чызг. Мӕ куы сыстырон, уӕд ӕз уыдзӕн художник. Ӕндӕр ныв кӕныс истытӕ? Цытӕ сныв кӕнын байдауыс? Сердечкотӕ ӕмӕ грибтӕ. Мӕ рӕсугъддӕр рауайы. Ой. Нӕ дыууӕ командӕйӕн дӕр ис девизтӕ. Цӕй ма байхъусӕм командӕ Барсӕн сӕ девизмӕ. Куыд у уӕ девиз? Ахӕм уыд девиз командӕ Барсӕн, ныр та байхъусӕм командӕ Алантӕм. Уыйадыл базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ дӕр, ӕввахсдӕр бавӕрдут телевизортӕм, теннистӕм тынг цымыдисон. Дыууӕ командӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ. Кӕцы командӕ рамбулдзӕн, нӕ хъуыды кӕнын. Кӕцы командӕ рамбулдзӕн? Алантӕ рамбул... Хъазӕм! Уӕдӕ нӕ фыццаг раунд у уыци-уыциутӕ. Зӕхх къӕвда мӕ хурӕй хизы, дон йӕ пака сӕрӕй мизы, хур къӕвда мӕ арвы нӕрдмӕ, уый тыгъдӕй вӕййы нӕ сӕрмӕ. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕг ӕрбалыгъдысты, фӕраздӕр сты командӕ Барс, загътой аууондар ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъазӕм дарддӕр. Уӕдӕ хъусӕм. Хурмӕ зӕхх ӕртавы цъус, быдыр митӕй дары урс, уазал дымгӕ у тызмӕг, уый та нӕм ӕрцыд. Зымӕг. Зымӕг загътой командӕ Барс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъӕдмӕ ӕз цӕуын ӕдас, зымӕджы фынӕй у. Хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр, рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Барс. Ура! Хъазӕм ноджы. Кӕцы командӕ рамбулдзӕнис? Ӕви? Хъусӕм. Мӕргътӕн уазал у зын, ӕмӕ хъарм бӕстӕм тӕхынц. Адӕм бафснайдтой тыллӕг ӕмӕ ралӕууыд. Фӕзӕг. Фӕззӕг загътой командӕ Барс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ӕххормагӕй ӕму кӕны, ӕфсӕстӕй сынӕр цӕгъды, ӕппӕт сывӕллӕттӕн ӕхсыр дӕтты. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Алантӕ ӕмӕ сӕ дзуапп уыдис раст. Ахъазӕм ма ноджы уыциу-циутӕй. Уалдзӕджы хъармы сӕхи алы дарӕсы сфӕлындзынц, фӕззӕджы уазӕлтты сӕ аппарынц. Бӕлӕстӕ загътой командӕ Алантӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хорз ахъазыдыстӕм циу-циутӕй? Цӕй, ныр та хъазӕм хинӕйдзаг фарстытӕй ахъазӕм. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, ныр та у нӕ дыккаг раунд, кӕцы нын у хинӕйдзаг фарстытӕ. Ног аз уын йемӕ цы рхӕссы, лӕвӕрттӕ, чингуытӕ ӕви фӕткъуытӕ? Лӕвӕрттӕ загътой командӕ Барс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Цӕры ӕрмӕстдӕр зымӕг, ис ын уырыдзы фындз, митын лӕг, тӕрхъус ӕви уыг. Митын лӕг загътой командӕ Барс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ӕддейӕ бӕстӕ урс-урсид, ӕхсӕвӕй бонӕй уары цы мит, дур ӕви бӕмбӕг. Мит. Дыууӕ командӕ дӕр хорз хъазынц, рӕстӕгыл ӕрбалидзын байдауынц. Мит загътой командӕ Барс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Кӕцы командӕ рамбулдзӕнис? Уӕдӕ хъусӕм, цӕры хъӕды, хӕры тӕрхъусты, родты, фысты, ниуы. Цы у бирӕгъ, тыртына ӕви фыс? Бирӕгъ. Бирӕгъ загътой командӕ Барс ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хорз ахъазыдыстӕм хинӕйдзаг фарстытӕ. Хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр, уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд хинӕйдзаг фарстытӕ, ныр та у нӕ ӕртыккаг раунд, кӕцы нӕ хуыйны ныв кӕнын. Йӕ дзуаппӕн хъӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ӕрӕмбырд уыдзыстӕм ӕмӕ не скӕндзыстӕм ныв. Кӕрты цӕры, хӕдзар хъахъхъӕны, райын дӕр зоны. Нӕ раунд ныв кӕнын йӕ дзуапп уыдис куыдз, дыууӕ командӕ дӕр сныв кодтой раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Алантӕ. Хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр, ныр та у нӕ раунд базон-базон. Ацы къоппийӕ мидӕг цыдӕр издӕрӕй нӕ зоны, фенон ӕй. Ныккӕсон дзы. Уымӕй базонӕм рӕстӕг. Сахат. Сахат, базыдта та. Хорз ахъазыдыстӕм? Цӕй, ныр та аралдз-балдз кӕнӕм фӕнды уӕ? Уӕдӕ ныр та нӕ иннӕ раунд у эстафетӕ хъазӕм. Райдыдтам. Дыууӕ командӕ дӕр ӕрмӕст хорз зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма равдыстой хорз арӕхстдзинад дӕр. Дыууӕ командӕ дӕр хорз ахъазыдысты эстафетӕ, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Барс. Хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр эстафетӕ, ныр та у нӕ иннӕ раунд, кӕцы ныххуыйны ахуыргӕнджыты хъазт. Райдыдта. Хорз ахъазыдысты дыууӕ ахуыргӕнӕджы дӕр, ныр та сын базонӕм сӕ хыгъд. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, хсӕз, авд, аст, фараст. Фараст сты командӕ Барсӕн, ныр та нымайӕм командӕ Алантӕн. Нымайӕм иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, фараст. Дыууӕ командӕйӕн дӕр уыдысты фарастӕй рамбылдтой дыууӕ командӕ дӕр. Уыйадыл нал ӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, ныфс мӕ искӕй фӕцыдис уӕ зӕрдӕмӕ, бахӕццӕ стӕм финалмӕ. Нӕ финал конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ. Уый цӕры хъӕды, ис ын стыр сыкъатӕ ӕмӕ у тынг рӕсугъд. Сӕгъ нӕу, фӕлӕ у Финалы дзырд уыдис саг, нӕ дзы фӕкодта дамгъӕ Г, ӕмӕ йӕ дыууӕ командӕ дӕр ныффыстой раст. Налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, цӕй ӕмӕ сын базонӕм сӕ хыгъд нӕ командӕтӕн. Фыццаг уал базонӕм командӕ Алантӕн сӕ хыгъд. Нымайӕм иумӕ иу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз. Ӕхсӕз сты командӕ Алантӕн. Ныр та нымайӕм Барсӕн. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, фараст, дӕс, иуӕндӕс. Нӕ абоны алӕвӕрды рамбылдтой командӕ Барс ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, командӕ Алантӕ дӕр ӕвзӕр нӕ хъазыдысты ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы уаг ма фехӕла, уый тыххӕй сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. От Балтийских берегов до Берингового моря Широка великая страна. Сколько рождено уже героев, Сколько побед одержала она. Кто-то станет моряком, а может быть танкистом, Кто границы будет охранять. Летчиком, ракетчиком, связистом Родине долг рождены отдавать. А ну, мальчишки, мальчишки, ребятишки, Будущее армия страны. Бравые солдатики, сыновья и братики, Родине служить должны. Бравые солдатики, сыновья и братики, Родине служить должны. Мы пока совсем еще маленькие дети, но за нашу родину горой. Подрастем и станем армией огромной, нашей России надежной стеной. А ну, мальчишки, мальчишки, ребятишки, будущее армия страны. Бравые солдатики, сыновья и братики, Родине служить должны. Бравые солдатики, сыновья и братики, Родине служить должны. Родине служить должны. Уыйадыл нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ зӕрдӕты алы хатт дӕр цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.